Arrêtons un moment. La pompe de ce lieu, je le vois bien, Arsas, est nouvelle à tes yeux. Souvent, ce cabinet superbe et solitaire des secrets de Titus est le dépositaire. C'est ici, quelquefois, qu'il se cache à sa cour, lorsqu'il vient à la reine expliquer son amour. De son appartement, cette porte est prochaine, et cette autre conduit dans celui de la reine. Va chez elle. Dis-lui qu'emportant à regret, j'ose lui demander un entretien secret. Vous, Seigneur importun, vous, cet ami fidèle qu'un soin si généreux intéresse pour elle. Vous, cet Antiochus, son amant autrefois. Vous que l'Orient compte entre ses plus grands rois. Quoi? Déjà de Titus épouse en espérance, se rend entre elle et vous, mettez tant de distance. Pas, dis-je, et sans vouloir te charger d'autres soins, vois si je puis bientôt lui parler sans témoin. Eh bien, Antiochus, es-tu toujours le même? Pourrais-je, sans trembler, lui dire « Je vous aime » Mais quoi? Déjà je tremble, et mon cœur agité craint autant ce moment que je l'ai souhaité. Bérénice autrefois m'ôta toute espérance. Elle m'imposa même un éternel silence. Je me suis tu 5 ans. Et jusque à ce jour, d'un voile d'amitié, j'ai couvert mon amour. Dois-je croire Coran ou Titus la destine? Elle m'écoute mieux que dans la Palestine. Il l'épouse. Ai-je donc attendu ce moment pour me venir encore déclarer son amour? Quel fruit me reviendra d'un aveu téméraire? Ah, puisqu'il faut partir, partons sans lui déplaire. Retirons-nous, fuyons, et sans nous découvrir, allons loin de ses yeux l'oublier ou mourir. Et quoi? Souffrir toujours un tourment qu'elle ignore, toujours verser des pleurs qu'il faut que je dévore, quoi même en la perdant redouter son courroux? Elle reine. Et pourquoi vous offenseriez-vous? Bien, je vous demandais que vous quittiez l'Empire, que vous m'aimiez. Hélas, je ne viens que vous dire qu'après m'être longtemps flatté, que mon rival trouverait à ce vœu quelque obstacle fatal, aujourd'hui qu'il peut tout, que votre hymen s'avance, exemple infortuné d'une longue constance, après 5 ans d'amour et d'espoir superflu, je pars, fidèle encore, quand je n'espère plus. Arsas, entrons-nous. Seigneur, j'ai vu la reine, mais pour me faire voir, je n'ai percé qu'à peine les flots toujours nouveaux d'un peuple adorateur qu'attire sur ses pas sa prochaine grandeur. Peut-être, avant la nuit, l'heureuse Bérénice change le nom de reine au nom d'impératrice. Hélas, Quoi? Ce discours pourrait-il vous troubler? ainsi donc sans témoin, je ne lui puis parler. Vous la verrez, Seigneur. Il suffit. Cependant, n'as-tu rien négligé des ordres importants dont je t'avais chargé? Seigneur, vous connaissez ma prompte obéissance. Des vaisseaux dans Ostie, armés en diligence, prêts à quitter le port de moment en moment, n'attendent pour partir que vos commandements. Mais qui renvoyez-vous dans votre chromogène? Arsas, il faut partir quand j'aurai vu la reine. Qui doit partir? Moi. Vous? En sortant du palais, je sors de Rome, Arsas, et j'en sors pour jamais. Je suis surpris, sans doute, et c'est avec justice. Quoi? Depuis si longtemps, la reine Bérénice vous arrache, Seigneur du sein de vos états. Depuis 3 ans dans Rome, elle arrête vos pas. Quel caprice vous rend ennemi de vous-même? Le ciel met sur le trône un prince qui vous aime. Faut-il que sans honneur, l'Euphrate vous revoie? Attendez pour partir que César vous renvoie triomphant et chargé des titres souverains qu'ajoute encore au roi l'amitié des Romains. La reine vient. Adieu, faites tout ce que je dis. Enfin, je me dérobe à la joie importune de tant d'amis nouveaux que me fait la fortune. Je fuis de leur respect et l'inutile longueur pour chercher un ami qui me parle du cœur.
Il ne faut point mentir, ma juste impatience vous accusait déjà de quelque négligence. Il est donc vrai, madame, et selon ce discours, l'hymen va succéder à vos longues amours. Seigneur, je vous veux bien confier mes alarmes. Ces jours ont vu mes yeux baignés de quelques larmes. Ce long deuil que Titus imposait à sa cour avait même en secret suspendu son amour. Jugez de ma douleur. Moi, dont l'ardeur extrême, je vous l'ai dit 100 fois, n'aime en lui que lui-même. Moi qui, loin des grandeurs dont il est revêtu, aurais choisi son cœur et cherché sa vertu. Il a repris pour vous sa tendresse première. Vous fûtes spectateur de cette nuit dernière, et même en ce moment, sans qu'il m'en ait parlé, il est dans le Sénat. Par son ordre assemblé, là, de la Palestine, il étend la frontière. Il y joint l'Arabie et la Syrie entière, et si de ses amis j'en dois croire la voix, si j'en crois ses serments, redoublés 1000 fois, il va, sur tant d'États, couronner Bérénice pour joindre à plus de noms le nom d'impératrice. Il m'en viendra lui-même assurer en ces lieux. Et je viens donc vous dire un éternel adieu. Que dites-vous? Ah ciel, quel adieu, quel langage! Prince, vous vous troublez et changez de visage. Que craignez-vous parler? C'est trop longtemps se taire. Seigneur, de ce départ, quel est donc le mystère? Au moins souvenez-vous que je cède à vos lois et que vous m'écoutez pour la dernière fois. Si, dans ce haut degré des gloires et des puissances, il vous souvient de lieu où vous prîtes naissance, madame. Il vous souvient que mon cœur, en ces lieux, reçut le premier trait qui partit de vos yeux. J'aimais. J'obtins l'aveu d'Agrippa, votre frère. Il vous parla de moi. Peut-être sans colère, alliez-vous de mon cœur recevoir le tribut. Titus, ou mon malheur, va, vous vit et vous plut. Il parut devant vous dans tout l'éclat d'un homme qui porte entre ses mains la vengeance de Rome, la Judée en pâlit. Le triste Antiochus se compta le premier au nombre de vaincus. Bientôt, de mon malheur interprète sévère, votre bouche à la mienne ordonna de se taire. Je disputais longtemps, je fis parler mes yeux. Mes pleurs et mes soupirs vous suivaient en tout lieu. Enfin, votre rigueur emporta la balance. Vous sutement posé l'exil ou le silence. Il fallut le promettre et même le jurer. Mais puisqu'en ce moment, j'ose me déclarer, lorsque vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer sans cesse. Ah, mais que me dites-vous? Je me suis tue 5 ans, madame, et vais encore me taire plus longtemps. De mon heureux rival, j'accompagnais les armes. J'espérais déverser mon sang après mes larmes, qu'au moins, jusqu'à vous porter par 1000 exploits, mon nom pourrait parler, au défaut de ma voix. Le ciel sembla promettre une fin à ma peine. Vous pleurâtes ma mort. Hélas, trop peu certaine. Inutile péril. Quelle était mon erreur? La valeur de Titus surpassait ma fureur. Il faut qu'à sa vertu, mon estime réponde. Quoiqu'attendu, madame, à l'empire du monde, chéri de l'univers, enfin, aimé de vous, il semblait à lui seul appeler tous les coups, tandis que, sans espoir, haï, lassé de vivre, son malheureux rival ne semblait que le suivre. Je vois que votre cœur m'applaudit en secret. Je vois que l'on m'écoute avec moins de regret et que trop attentive à ce récit funeste en faveur de Titus, vous pardonnez le reste. Enfin, après un siège aussi cruel que lent, il dompta les mutins. Reste pâle et sanglant de flammes, de la faim, de fureurs intestines, laissa les remparts cachés sous les ruines. Rome vous vit, madame, arriver avec lui, dans l'Orient désert. Quel devint mon ennui! Je demeurai longtemps, errant dans Césarée, lieux charmants où mon cœur vous avait adoré. Je vous redemandais. À vos tristes états, je cherchais en pleurant les traces de vos pas. Mais enfin, succombant à ma mélancolie, mon désespoir tourna mes pas.
vers l'Italie. Le sort lui réservait le dernier de ses coups. Titus, en m'embrassant, m'amena devant vous. Un voile d'amitié vous trompa l'un et l'autre, et mon amour devint le confident du vôtre. Mais toujours quelque espoir flattait mes déplaisirs. Rome, Vespasien traversait vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait, peut-être. Vespasien est mort, et Titus est le maître. Que ne fus-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli. Votre gloire s'apprête. Assez d'autres, sans moi, témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs. Pour moi, qui n'y pourrais y mêler que des pleurs, d'un inutile amour trop constante victime, heureux d'un même malheur, d'en avoir pu sans crime conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits, je pars, plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fût quelque mortel qui pût impunément déclarer mon amant. Mais de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux, je fais plus. À regret, je reçois vos adieux. Le ciel sait qu'au milieu des honneurs qu'il m'envoie, je n'attendais que vous pour témoin de ma joie. Avec tout l'univers, j'honorais vos vertus. Titus vous chérissait, vous admiriez Titus. 100 fois, je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans un autre lui-même. C'est ce que je fuis. J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens où je n'ai point de part. Je fuis Titus, je fuis ce nom qui m'inquiète, ce nom qu'à tout moment votre bouche répète. Que vous dirais-je enfin? Je fuis des yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Que je le plains. Tant de fidélité, madame, ne méritait plus de prospérité. Ne le plaignez-vous pas? Cette prompte retraite me laisse, je l'avoue, une douleur secrète. Je l'aurais retenu. Qui, moi? Le retenir? J'en dois perdre plutôt jusqu'aux souvenirs. Tu veux donc que je flatte une ardeur insensée? Titus n'a point encore expliqué sa pensée. Rome vous voit, madame, avec des yeux jaloux. La rigueur de ces lois m'épouvante pour vous. L'hymen, chez les Romains, n'admet qu'une romaine. Rome hait tous les rois, et Bérénice est reine. Le temps n'est plus, Phénice, où je pouvais trembler. Titus m'aime. Il peut tout. Il n'a plus qu'à parler. Il verra. Le Sénat m'a porté ses hommages et le peuple de fleurs couronné ses images. De cette nuit, Phénice, as-tu vu la splendeur? Tes yeux ne sont-ils pas tout pleins de sa grandeur? Ces flambeaux, ce bûcher, cette nuit enflammée, ces aigles, ces faisceaux, ce peuple, cette armée, cette foule de rois, ces consuls, ce Sénat, qui tous de mon amant empruntaient leur éclat, cette pourpre, cet or que rehaussait sa gloire et ces lauriers encore témoins de sa victoire. Que tardons-nous? Allons, pour son empire heureux au ciel qui le protège, offrir aussi nos vœux. Aussitôt, sans l'attendre et sans être attendu, je reviens le chercher. Et dans cette entrevue, dire tout ce qu'au cœur l'un de l'autre content inspire des transports retenus si longtemps.
A-t-on vu de ma part le roi de Commagène? Sait-il que je l'attends? De vos ordres, Seigneur, j'ai dit qu'on l'avertisse. Il suffit. Et que fait la reine Bérénice? La reine, en ce moment, sensible à vos bontés, charge le ciel de vœux pour vos prospérités. Elle sortait, Seigneur. Trop aimable princesse. Hélas! En sa faveur, d'où naît cette tristesse? L'Orient presque entier va fléchir sous sa loi. Vous la plaignez? Voici le temps enfin qu'il faut que je m'explique. De la reine et de moi, que dit la voix publique? Parlez, qu'entendez-vous? J'entends de tous côtés, publiez vos vertus, Seigneur, et ses beautés. Que dit-on des soupirs que je pousse pour elle? Quel succès attendant d'un amour si fidèle? Vous pouvez tout. Aimer, cessez d'être amoureux. La cour sera toujours du parti de vos vœux. Je ne prends point pour juge une cour idolâtre, Paulin. Je me propose un plus noble théâtre, et sans prêter l'oreille à la voix des flatteurs, je veux par votre bouche entendre tous les cœurs. Vous me l'avez promis. Le respect et la crainte ferment autour de moi le passage à la plainte. Parlez donc. Que faut-il que Bérénice espère? Rome lui sera-t-elle indulgente ou sévère? Dois-je croire qu'assise au trône des Césars, une si belle reine enfonça ses regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice, Rome ne l'attend point pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante, et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains, et là même, dit-on, le cœur d'une Romaine. Elle a 1000 vertus, mais, Seigneur, elle est reine. Vous pouvez préparer, Seigneur, votre réponse. Hélas, à quel amour on veut que je renonce? Cet amour est ardent, il faut le confesser. Plus ardent 1000 fois que tu ne peux penser, Paulin. Je me suis fait un plaisir nécessaire de la voir chaque jour, de l'aimer, de lui plaire. J'ai fait plus. Je n'ai rien de secret à tes yeux. J'ai pour elle 100 fois rendu grâce aux dieux. J'ai même souhaité la place de mon père. Tout cela, qu'un amant sait mal ce que désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde avec moi. Malgré tout mon amour, Paulin, et tous ses charmes, après 1000 serments appuyés de mes larmes, maintenant que je puis couronner tant d'attraits, maintenant que je l'aime encore plus que jamais, lorsqu'un heureux hymen, joignons nos destinées, peut payer en un jour les vœux de 5 années, je vais, Paulin, au ciel. Puis-je le déclarer? Quoi, Seigneur? Pour jamais, je vais m'en séparer. Bérénice a longtemps balancé la victoire. Et si je penche enfin du côté de ma gloire, crois qu'il m'en a coûté pour vaincre tant d'amour, des combats dont mon cœur saignera plus d'un jour. J'aimais, je soupirais dans une paix profonde. Un autre était chargé de l'empire du monde, maître de mon destin, libre dans mes soupirs, je ne rendais qu'à moi compte de mes désirs. Je connus que bientôt, loin d'être à ce que j'aime, il fallait, cher Paulin, renoncer à moi-même, et que le choix des dieux, contraire à mes amours, livrait à l'univers le reste de mes jours. Mais à peine le ciel eut rappelé mon père, dès que ma triste main eut fermé sa paupière, de mon aimable erreur, je fus désabusé. Je sentis le fardeau qui m'était imposé. Résolu d'accomplir ce cruel sacrifice, j'y voulus préparer la triste Bérénice. Mais par où commencer? 20 fois depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir les discours, et dès le premier mot, ma langue embarrassée dans ma bouche 20 fois à demeurer glacée. Enfin,
J'ai ce matin rappelé ma constance. Il faut la voir, Paulin, et rompre le silence. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la remène. Demain, Rome, avec lui, verra partir la reine. Elle en sera bientôt instruite par ma voix, et je vais lui parler pour la dernière fois. Je n'attendais pas moins de cet amour de gloire qui partout après vous attacha la victoire. Ah, que sous de beaux noms cette gloire est cruelle. Combien mes tristes yeux la trouveraient plus belle s'il ne fallait encore qu'affronter le trépas. Que dis-je? Cette ardeur que j'ai pour ces apparts, Bérénice en mon sein l'a jadis allumée. Tu l'ignorais pas. Toujours la renommée avec le même éclat n'a parsemé mon nom. Ma jeunesse, nourrie à la cour de Néron, s'égarait, cher Paulin, par l'exemple abusé, et suivait du plaisir la pente trop aisée. Bérénice me plut. Que ne fait point un cœur pour plaire à ce qu'il aime et gagner son vainqueur? Je prodiguai mon sang, tout fit place à mes armes, je revins triomphant. Mais le sang et les larmes ne me suffisaient pas pour mériter ces vœux. On vit de toutes parts mes bontés se répandre, heureux et plus heureux que tu ne peux comprendre, quand je pouvais paraître à ses yeux satisfait, chargé de 1000 cœurs conquis par mes bienfaits. Je lui dois tout. Voilà. Récompense cruelle. Tout ce que je lui dois va retomber sur elle. Pour prix de tant de gloire et tant de vertu, je lui dirai, partez et ne me voyez plus. Et quoi, Seigneur? Et quoi? Cette magnificence qui va jusqu'à l'Euphrate étendre sa puissance sur son peuple nouveau, Bérénice commande. Faibles amusements d'une douleur si grande. Je connais Bérénice et ne sais que trop bien que son cœur n'a jamais demandé que le mien. Je l'aimais, je lui plus. Depuis cette journée, dois-je dire, funeste, hélas, ou fortunée, sans avoir en aimant d'objet que son amour, étrangère dans Rome, inconnue à la cour, elle passe ses jours, Paulin, sans rien prétendre que quelque heure à me voir, et le reste à m'attendre. Encore si, quelquefois un peu moins assidu, je passe le moment où je suis attendu, je leur avoue bientôt de pleurs toutes trempées. Ma main avait séché et longtemps occupée. Enfin, tout ce qu'amour a de nœuds plus puissants, tout reproche, transport sans cesse renaissant, soin de plaire sans art, crainte toujours nouvelle, beauté, gloire, vertu, je trouve tout en elle. Depuis 5 ans entiers, chaque jour je la vois et crois toujours la voir pour la première fois. N'y songeons plus. Allons, cher Paulin. Plus j'y pense, plus je sens chanceler ma cruelle Constance. Bérénice, Seigneur, demande à vous parler. Ah, Paulin! Quoi? Déjà, vous semblez reculer? De vos nobles projets, Seigneur, qu'ils vous souviennent. Voici le temps. Eh bien, voyons-la. Qu'elle vienne. Ne vous offensez pas si mon zèle indiscret de votre solitude interrompt le secret. Tandis qu'autour de moi votre cour assemblée retentit des bienfaits d'où vous m'avez comblé, est-il juste, Seigneur, que seul en ce moment je demeure sans voix et sans ressentiment? Mais Seigneur, car je sais que cet ami sincère du secret de nos cœurs connaît tout le mystère, votre deuil est fini. Rien n'arrête vos pas. Vous êtes seul enfin et ne me cherchez pas. J'entends que vous m'offrez un nouveau diadème et ne puis cependant vous entendre vous-même. Hélas, plus de repos, Seigneur, et moins d'éclat. Votre amour ne peut-il paraître qu'au Sénat?
à Titus, car enfin l'amour fuit la contrainte de tous ces noms que suit le respect et la crainte. De quel soin votre amour va-t-il s'importuner? N'a-t-il que des états qu'il me puisse donner? Depuis quand croyez-vous que ma grandeur me touche? Un soupir, un regard, un mot de votre bouche. Voilà l'ambition d'un cœur comme le mien. Voyez-moi plus souvent et ne me donnez rien. Tous vos moments ne sont-ils dévoués qu'à l'empire? Ce cœur, après 8 jours, n'a-t-il rien à me dire? Qu'un mot va rassurer mes timides esprits. Mais parliez-vous de moi quand je vous ai surpris? Dans vos secrets discours étais-je intéressée, Seigneur? Étais-je au moins présente à la pensée? N'en doutez point, madame, et j'atteste les dieux que toujours Bérénice est présente à mes yeux. L'absence ni le temps, je vous le jure encore, ne vous peuvent ravir ce cœur qui vous adore. Et quoi? Vous me jurez une éternelle ardeur et vous me la jurez avec cette froideur? Pourquoi même du ciel attester la puissance? Faut-il par des serments vaincre ma défiance? Mon cœur ne prétend point, Seigneur, vous démentir, et je vous en croirai sur un simple soupir. Madame. Eh bien, Seigneur. Mais quoi? Sans me répondre, vous détournez les yeux et semblez vous confondre. Ne m'offrirez-vous plus qu'un visage interdit? Toujours la mort d'un père occupe votre esprit, rien ne peut-il charmer l'ennui qui vous dévore? Plût au ciel que mon père, hélas, vécût encore, que je vivais heureux. Seigneur, tous ces regrets de votre piété sont de justes effets. Mais vos pleurs ont assez honoré sa mémoire. Vous avez d'autres soins à Rome, à votre gloire. De mon propre intérêt, je n'ose vous parler. Vous regrettez un père. Hélas, faible douleur. Et moi, ce souvenir me fait frémir encore, on voulait m'arracher de tout ce que j'adore. Moi dont vous connaissez le trouble et le tourment quand vous ne me quittez que pour quelques moments. Moi qui mourrais le jour qu'on voudrait m'interdire de vous. Madame, hélas, que me venez-vous dire? Quel temps choisissez-vous? Ah, de grâce, arrêtez! C'est trop pour un ingrat prodiguer vos bontés. Pour un ingrat, Seigneur, et le pouvez-vous être? Ainsi donc mes bontés vous fatiguent peut-être. Non, madame, jamais, puisqu'il faut vous parler. Mon cœur de plus de feu ne se sentit brûler, mais... Achevez. Hélas. Parlez. Rome, l'Empire... Eh bien? Sortons, Paulin, je ne lui puis rien dire. Quoi? Me quitter si tôt et ne me dire rien. Chère Euphénice, hélas, quel funeste entretien. Qu'ai-je fait? Que veut-il? Et que dit ce silence? Il craint peut-être, il craint d'épouser une reine. Hélas, s'il était vrai. Mais non, il a 100 fois rassuré mon amour contre leur dure loi, 100 fois. Mais qu'il m'explique un silence si rude. Je ne respire pas dans cette incertitude. L'amour d'Antiochus l'a peut-être offensé. Il m'attend, m'a-t-on dit, le roi de Commagène. Ne cherchons point ailleurs le sujet de ma peine. Sans doute, ce chagrin qui vient de m'alarmer n'est qu'un léger soupçon, facile à désarmer. Allons, Phénice, un mot pourra le satisfaire. Rassurons-nous, mon cœur, je puis encore lui plaire. Je me comptais trop tôt au rang des malheureux. Si Titus est jaloux, Titus est amoureux.
Quoi, prince, vous partiez? Quelle raison subite presse votre départ, ou plutôt votre fuite? Voulez-vous me cacher jusqu'à vos adieux? Est-ce comme ennemi que vous quittez ces lieux? Prince, plus que jamais vous m'êtes nécessaire. Moi, Seigneur? Vous, Hélas, d'un prince malheureux, que pouvez-vous, Seigneur, attendre que des vœux? je n'ai pas oublié, prince, que ma victoire devait à vos exploits la moitié de sa gloire. Je sais que Bérénice, à vos soins redevables, croit posséder en vous un ami véritable. Elle ne voit dans Rome et n'écoute que vous. Vous ne faites qu'un cœur et qu'une âme avec nous. Au nom d'une amitié si constante et si belle, employez le pouvoir que vous avez sur elle. Voyez-le de ma part. Moi, paraître à ses yeux, la reine pour jamais a reçu mes adieux. Prince, il faut que pour moi, vous lui parliez encore. À parler-lui, Seigneur, la reine vous adore. Cependant, aujourd'hui, prince, il faut la quitter. La quitter? Vous, Seigneur? Telle est ma destinée. Pour elle et pour Titus, il n'est plus d'hyménée. D'un espoir si charmant, je me flattais en vain. Prince, il faut qu'avec vous, elle parte demain. Qu'entends-je au ciel? Plaignez ma grandeur importune. Maître de l'univers, je règle sa fortune. Je puis faire les rois, je puis les déposer. Cependant, de mon cœur, je ne puis disposer. Rome, contre les rois, de tout temps soulevée, dédaigne une beauté dont la peau prélevée. Si le peuple demain ne voit partir la reine, demain elle entendra ce peuple furieux me venir demander son départ à ses yeux. Sauvons de cet affront mon nom et sa mémoire, et puisqu'il faut céder ses dons à notre gloire, allez, expliquez-lui mon trouble et mon silence, surtout qu'elle me laisse éviter sa présence. Soyez le seul témoin de ses pleurs et des miens. Portez-lui mes adieux et recevez les siens. Ah, prince, jurez-lui que toujours trop fidèle, gémissant dans ma cour et plus exilé qu'elle, portant jusqu'au tombeau le nom de son amant, mon règne ne sera qu'un long bannissement. Si le ciel, non content de me l'avoir ravi, veut encore m'affliger par une longue vie. Vous, que l'amitié seule attache sur ses pas, prince, dont son malheur ne l'abandonnez pas, que l'Orient vous voit arriver à sa suite, que ce soit un triomphe et non pas une fuite. Adieu. Ne quittez point ma princesse, ma reine, tout ce qui de mon cœur fut l'unique désir, tout ce que j'aimerais jusqu'au dernier soupir. Ainsi le ciel s'apprête à vous rendre justice. Vous partirez, Seigneur, mais avec Bérénice. Loin de vous la ravir, on va vous la livrer. Arsace, laisse-moi le temps de respirer. Ce changement est grand, ma surprise est extrême. Titus, entre mes mains, remet tout ce qu'il aime. Dois-je croire, grand Dieu, ce que je viens d'ouïr? Et quand je le croirai, dois-je m'en réjouir? Mais moi-même, Seigneur, que faut-il que je croie? Quel obstacle nouveau s'oppose à votre choix? Me trompiez-vous tantôt au sortir de ces lieux, lorsqu'encore tout ému de ces derniers adieux, tremblant d'avoir osé s'expliquer devant elle, votre cœur me contait son audace nouvelle? Vous fuyez un hymen qui vous faisait trembler. Ce hymen est rompu. Quel soin peut vous troubler? Suivez les doux transports où la mort vous invite. Arsace, je me vois chargé de sa conduite. Je jouirai longtemps de ses chers entretiens. Ses yeux même pourront s'accoutumer aux miens. Et peut-être son corps fera la différence des froideurs de Titus à ma persévérance.
Titus m'accable ici du poids de sa grandeur. Tout disparaît dans Rome, auprès de sa splendeur, mais quoique l'Orient soit plein de sa mémoire, Bérénice y verra des traces de ma gloire. N'en doutez point, Seigneur, tout succès dans vos voeux. Ah, que nous nous plaisons à nous tromper tous deux. Et pourquoi nous tromper? Quoi? Je lui pourrais plaire. Bérénice à mes voeux ne serait plus contraire. Bérénice d'un mot flatterait mes douleurs. Et qui peut mieux que vous consoler sa disgrâce? Sa fortune, Seigneur, va prendre une autre face. Titus la quitte. Hélas, de ce grand changement, il ne me reviendra que le nouveau tourment d'apprendre par ses pleurs à quel point elle l'aime. Je la verrai gémir, je la plaindrai moi-même. Pour fruit de tant d'amour, j'aurai le triste emploi de recueillir des pleurs qui ne sont pas pour moi. Quoi? Ne vous plairez-vous quand vous gênez sans cesse? Jamais dans un grand cœur eut en plus de faiblesse. Ouvrez les yeux, Seigneur, et songeons entre nous par combien de raisons Bérénice est à vous. À ses pleurs, accordez quelques jours, de ses premiers sanglots, laissez passer le cours. Tout parlera pour vous. Le dépit, la vengeance, l'absence de Titus, le temps, votre présence. 3 sceptres que son bras ne peut se soutenir. Vos 2 États voisins qui cherchent à s'unir. L'intérêt, la raison, l'amitié, tout vous lie. Oui, je respire, Arsas, et tu me rends la vie. J'accepte avec plaisir un présage si doux. Que tardons-nous? Faisons ce qu'on attend de nous. Entrons chez Bérénice, et puisqu'on nous l'ordonne, allons lui déclarer que Titus l'abandonne. Mais plutôt demeurons. Que faisais-je? Est-ce à moi, Arsas, à me charger de ce cruel emploi? Encore un coup, fuyons, et par cette nouvelle, n'allons point nous charger d'une haine immortelle. La voici, Seigneur. Prenez votre parti. Ô ciel! Et quoi, Seigneur? Vous n'êtes point parti? Madame, je vois bien que vous êtes déçue et que c'était César que cherchait votre vue. Mais n'accusez que lui si, malgré mes adieux, de ma présence encore, j'importune vos yeux. Peut-être en ce moment, je serais dans Ostie s'il ne m'eût de sa cour défendu la sortie. Il vous cherche vous seul. Il nous évite tous. Il ne m'a retenu que pour parler de vous. De moi, prince? Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? 1000 autres, mieux que moi, pourront vous en instruire. Adieu, madame. Au ciel, quel discours! Demeurez. Prince, c'est trop cacher mon trouble à votre vue. Vous voyez devant vous une reine éperdue qui, la mort dans le sein, vous demande 2 mots. Éclaircissez le trouble où vous voyez mon âme. Que vous a dit Titus? Au nom des dieux, madame. Prince, dès ce moment, contentez mes souhaits ou soyez de ma haine, assurée pour jamais. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voulez. Il faut vous satisfaire. Titus m'a commandé Quoi? de vous déclarer qu'à jamais, l'un de l'autre, il faut vous séparer. Nous séparer? Qui, moi? Titus de Bérénice? Il faut que devant vous, je lui rende justice. Il pleure, il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore? Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer et vous partez demain. Nous séparer? Hélas, Phénice, après tant de serments, Titus m'abandonnait. Titus qui me jurait. Non, non, je ne puis le croire, il ne me quitte point, il y va de sa gloire. Titus m'aime. Titus ne veut pas que je meure. Allons le voir, je veux lui parler tout à l'heure, allons. Quoi? Vous pourriez ici me regarder? Vous le souhaiterez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il en puisse être, pour jamais à mes yeux gardez-vous de paraître. Ne m'abandonne pas dans l'état où je suis. Hélas, pour me tromper, je fais ce que je puis. Ne me trompais-je point? L'ai-je bien entendu? Que je me garde, moi, de paraître à sa vue. Je m'en garderai bien.
Je me voyais tantôt inquiet, égaré. Je partais amoureux, jaloux, désespéré. Et maintenant, Arsas, après cette défense, je partirai peut-être avec indifférence. Point que jamais, Seigneur, il faut vous éloigner. Laissez ce torrent le temps de s'écouler. Dans 8 jours, dans un mois, n'importe. Il faut qu'il passe. Demeurez seulement. Non, je la quitte, Arsas. Je sens qu'à sa douleur, je pourrais compatir. Ma gloire, mon repos, tout m'excite à partir. Allons, et de si loin évitons la cruelle, que de longtemps, Arsas, on ne nous parle d'elle. Toutefois, il nous reste encore assez de jours. Je vais dans mon palais, attendre ton retour. Va voir si la douleur ne l'a point trop saisi. Cours, et partons du moins, assurés de sa vie. Cher Euphénie, c'est bien. As-tu vu l'empereur? Vient-il? N'en doutez point, madame, il va venir. Mais voulez-vous paraître en ce désordre extrême? Remettez-vous, madame, et rentrez en vous-même. Laissez-moi relever ces voiles détachés, ces cheveux épars dont vos yeux sont cachés, souffrez, que de vos pleurs je répare l'outrage. Laisse Phénice, il verra son ouvrage. Et que m'importe, hélas, de ces vains ornements? Si ma foi, si mes pleurs, si mes gémissements, que dis-je, mes pleurs, si ma perte certaine, si ma mort toute prête enfin ne le ramène, dis-moi, que produiront tes secours superflus et tout ce faible éclat qui ne le touche plus? Pourquoi lui faites-vous cet injuste reproche? J'entends du bruit, madame, et l'empereur s'approche. Venez, fuyez la foule, et rentrons promptement. Vous l'entretiendrez seul dans votre appartement. Eh bien, Titus, que viens-tu faire? Bérénice t'attend. Où viens-tu, téméraire? Tes adieux sont-ils prêts? T'es-tu bien consulté? Ton cœur te promet-il assez de cruauté? Car enfin, au combat qui pour toi se prépare, c'est peu d'être constant, il faut être barbare. Me souviendrai-je alors de mon triste devoir? Pourrais-je dire enfin, je ne veux plus vous voir? Je viens percer un cœur que j'adore, qui m'aime. Et pourquoi le percer? Qui l'ordonne? Moi-même. Tout se tait. Et moi seul, trop prompt à me troubler, j'avance des malheurs que je puis reculer. Rome peut, par son choix, justifier le mien. Non, non, encore un coup, ne précipitons rien. Rome sera pour nous. Titus, ouvre les yeux. Quel air respires-tu? N'es-tu pas dans ces lieux où la haine des rois, avec le lait sucé par crainte ou par amour, ne peut être effacée? Rome jugea la reine en condamnant ses rois. Faut-il donc tant de fois te le faire redire? Ah, lâche!
Fais l'amour et renonce à l'empire. Au bout de l'univers, va, cours te confiner et fais place à des cœurs plus dignes de régner. Sont ceux-là ces projets de grandeur et de gloire qui devaient dans les cœurs consacrer ma mémoire? Depuis 8 jours, je règne, et jusqu'à ce jour, qu'ai-je fait pour l'honneur? J'ai tout fait pour l'amour. D'un temps si précieux, quel compte puis-je rendre? Où sont ces heureux jours que je faisais attendre? Ne tardons plus. Faisons ce que l'honneur exige. Rompons le seul lien. Non, laissez-moi, vous dis-je. En vain, tous vos conseils me retiennent ici. Il faut que je le voie. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, est-il donc vrai que Titus m'abandonne? Il faut nous séparer et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tous deux. Forcez votre amour à se taire, et d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même contre vous, fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre ma faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse. Ou, si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine, car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, cruel, est-il le temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis crue aimée. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouais pour la dernière fois? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore que ne me quittiez-vous. 1000 raisons alors consoler ma misère. Je pouvais de ma mort accuser votre père, le peuple, le Sénat, tout l'Empire romain, tout l'univers, plutôt qu'une si chère main. Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes vœux, rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible. Que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux avant d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait, mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sens bien que sans vous, je ne saurais plus vivre, que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre. Il faut régner. Eh bien, régnez, cruel. Régnez, contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais pour vous croire que cette même bouche, après 1000 serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ces lieux. Je n'écoute plus rien. Et pour jamais, adieu. Pour jamais, Seigneur. Songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mers me séparent de vous? Que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur et que de soins perdus. L'ingrat de mon départ consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours si longs pour moi lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimé. Vous verrez que Titus n'a pu, sans expirer... Ah, Seigneur, s'il est vrai, pourquoi nous séparer? Je ne vous parle point d'un heureux Hyménée. Rome à ne plus vous voir m'a-t-elle condamné? Pourquoi m'enviez-vous l'air que vous respirez? Hélas, vous pouvez tout, madame. Demeurez, je n'y résiste point. Mais je sens ma faiblesse. Il faudra vous combattre et vous craindre sans cesse.
et sans cesse veiller à retenir mes pas, que vers vous à toute heure entraînent vos appâts. Que dis-je? En ce moment, mon cœur, hors de lui-même, s'oublie et se souvient seulement qu'il vous aime. Eh bien, Seigneur, eh bien, quand peut-il arriver? Voyez-vous les Romains prêts à se soulever? Et qui sait de quel œil ils prendront cette injure? S'ils parlent, si les cris succèdent aux murmures, faudra-t-il par le sang justifier mon choix? S'ils se taisent, madame, et me vendent leurs lois, à quoi m'exposez-vous? Par quelle complaisance faudra-t-il quelques jours payer leur patience? Que n'oseront-ils point alors me demander? Maintiendrai-je des lois que je ne puis garder? Vous ne comptez pour rien les pleurs de Bérénice. Je les compte pour rien? Ah ciel, quelle injustice! Quoi? Pour d'injustes lois que vous pouvez changer, en d'éternels chagrins vous-même vous plongez. Rome a ses droits, Seigneur. N'avez-vous pas les vôtres? Ses intérêts sont-ils plus sacrés que les vôtres? Dites, parlez. Hélas, que vous me déchirez! Vous êtes empereur, Seigneur, et vous pleurez. Oui, madame, il est vrai. Je pleure, je soupire, je frémis. Mais enfin, quand j'acceptai l'Empire, Rome me fit jurer de maintenir ses droits. Je dois les maintenir. Mais madame, après tout, me croyez-vous indigne de laisser un exemple à la postérité qui, sans de grands efforts, ne puisse être imités? Non, je crois tout facile à votre barbarie. Je vous crois digne, ingrat de m'arracher la vie. De tous vos sentiments, mon cœur est éclairci. Je ne vous parle plus de me laisser ici. Qui? Moi, j'aurais voulu, honteuse et méprisée d'un peuple qui me hait, soutenir la risée? J'ai voulu vous pousser jusque à ce refus. C'en est fait, et bientôt vous ne me craindrez plus. N'attendez pas ici que j'éclate en injures, que j'atteste le ciel, ennemi des parjures. Non. Si le ciel encore est touché de mes pleurs, je le prie en mourant d'oublier mes douleurs. Si je forme des vœux contre votre injustice, si devant que mourir la triste Bérénice vous veut de son trépas laisser quelques vengeurs, je ne le cherche ingrat qu'au fond de votre cœur. Je sais que tant d'amour n'en peut être effacé, que ma douleur présente et ma bonté passée, mon sang, qu'en ce palais je veux même verser, sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Et sans me repentir de ma persévérance, je me remets sur eux de toute ma vengeance. Adieu. Paulin, je suis perdu. Je n'y pourrai survivre. La reine veut mourir. Allons, il faut la suivre. Courons à son secours. Et quoi? N'avez-vous pas ordonné détente qu'on observe ses pas? Ces femmes à toute heure autour d'elle, empressées, sauront la détourner de ces tristes pensées. Non, non, ne craignez rien. Voilà les plus grands coups, Seigneur. Continuez. La victoire est à vous. Je sais que sans pitié, vous n'avez pu l'entendre. Moi-même, en la voyant, je n'ai pu m'en défendre, mais regardez plus loin. Songez en ce malheur quelle gloire va suivre un moment de douleur, quels applaudissements l'univers vous prépare, quel rang dans l'avenir. Non, je suis un barbare. Moi-même, je me hais. Néron, tant détesté, n'a point à cet excès poussé sa cruauté. Je ne souffrirai point que Bérénice expire. Allons, Rome en dira ce qu'elle voudra dire. Quoi, Seigneur? Je ne sais pas là ce que je dis. L'excès de la douleur accable mes esprits. Ne troublez point le cours de votre renommée. Déjà de vos adieux, la nouvelle est semée. Rome, qui gémissait, triomphe avec raison. Tous les temples ouverts fument en votre nom, et le peuple, élevant vos vertus jusqu'aux nues, va partout de lauriers couronner vos statues. Ah, Rome! Ah, Bérénice! Ah, prince malheureux! Pourquoi suis-je empereur? Pourquoi suis-je amoureux? Qu'avez-vous fait, Seigneur? L'aimable Bérénice va peut-être expirer dans le bras de Phénice. Elle n'entend ni pleurs, ni conseils, ni raison. Elle implore à grands cris le fer et le poison. Vous seul, vous lui pouvez arracher cette envie. On vous nomme, et ce nom la rappelle à la vie.
Ses yeux toujours tournés vers votre appartement semblent vous demander de moment en moment. Je n'y puis résister. Ce spectacle me tue. Que tardez-vous? Allez vous montrer à sa vue, sauver tant de vertus, de grâce, de beauté, ou renoncez, Seigneur, à toute humanité. Dites un mot. Hélas, quel mot puis-je lui dire? Moi-même, en ce moment, sais-je si je respire? Seigneur, tous les tribuns, les consuls, le Sénat viennent vous demander au nom de tout l'État. Un grand peuple les suit qui, plein d'impatience, dans votre appartement attend votre présence. Je vous entends, grand Dieu. Vous voulez rassurer ce cœur que vous voyez tout prêt à s'égarer. Venez, Seigneur, passons dans la chambre prochaine. Allons voir le Sénat. Accourez chez la reine. Quoi? Vous pourriez, Seigneur, par cette indignité de l'Empire, à vos pieds, fouler la majesté? Rome. Il suffit, Paulin. Nous allons les entendre. Prince, de ce devoir je ne puis me défendre. Voyez la reine. Allez, j'espère à mon retour qu'elle ne pourra plus douter de mon amour. Où pourrais-je trouver ce prince trop fidèle? Ciel, conduisez mes pas et secondez mon zèle. Faites qu'en ce moment je lui puisse annoncer un bonheur, ou peut-être il n'ose plus penser. Ah, que l'heureux destin en ces lieux vous renvoie, Seigneur. Si mon retour t'apporte quelque joie, Arsace, rends-en grâce à mon seul désespoir. La reine part, Seigneur, Elle part? dès ce soir. Ses ordres sont donnés. Elle s'est offensée que Titus à ses pleurs l'ait si longtemps laissé. J'ai l'air dépit succède à sa fureur. Bérénice renonce à Rome, à l'empereur, et même veut partir avant que Rome instruite puisse voir son désordre et jouir de sa fuite. Elle écrit à César. Au ciel, qui l'aurait cru? Et Titus? À ses yeux, Titus n'a pas paru. Le peuple, avec transport, l'arrête et l'environne, applaudissant au nom que le Sénat lui donne. Et ces noms, ces respects, ces applaudissements deviennent pour Titus autant d'engagement qui, le liant, Seigneur, d'une honorable chaîne, malgré tous ses soupirs et les pleurs de la reine, fixe dans son devoir ses vœux irrésolus. C'en est fait. Et peut-être il ne le verra plus. Le sujet d'espoir, Arsace, je l'avoue. Mais d'un sens si cruel, la fortune me joue. J'ai vu tous mes projets tant de fois démentis que j'écoute en tremblant tout ce que tu me dis. Et mon cœur, prévenu d'une crainte importune, croit même en espérant irriter la fortune. Mais que vois-je? Titus porte vers nous ses pas. Que veut-il? Demeurez, qu'on ne me suive pas. Enfin, prince, je viens dégager ma promesse. Bérénice m'occupe et m'afflige sans cesse. Je viens, le cœur percé de vos pleurs et des siens, calmer des déplaisirs moins cruels que les miens. Venez, prince, venez. Je veux bien que vous-même, pour la dernière fois, vous voyiez si je l'aime. Eh bien, voilà l'espoir que tu m'avais rendu. Et tu vois le triomphe où je t'ai attendu. Bérénice partait justement irritée.
pour ne le plus revoir, Titus l'avait quitté. Qu'ai-je donc fait, grand Dieu? Quel cours infortuné à ma funeste vie aviez-vous destiné? Tous mes moments ne sont qu'un éternel passage, de la crainte à l'espoir, de l'espoir à la rage. Je respire encore. Bérénice, Titus, Dieu cruel de mes pleurs, vous ne vous rirez plus. Non, je n'écoute rien. Me voilà résolu, je veux partir. Pourquoi vous montrer à ma vue? Pourquoi venir encore aigrir mon désespoir? N'êtes-vous pas content? Je ne veux plus vous voir. Mais de grâce, écoutez. Il n'est plus temps. Madame, un mot. Non. Dans quel trouble elle jette mon âme. Ma princesse, d'où vient ce changement soudain? C'en est fait. Vous voulez que je parte demain, et moi j'ai résolu de partir tout à l'heure, et je pars. Demeurez. Ingrat que je demeure, et pourquoi? Pour entendre un peuple injurieux qui fait de mon malheur retentir tous ces lieux? Ne l'entendez-vous pas, cette cruelle joie, tandis que dans les pleurs, moi seule, je me noie? Quel crime, quelle offense a pu les animer? Hélas, et qu'ai-je fait que de vous trop aimer? Écoutez-vous, madame, une foule insensée? Je ne vois rien ici dont je ne sois blessée. Ces lieux de mon amour si longtemps les témoins, qui semblaient pour jamais me répondre du vôtre, ces festons, où nos noms enlacés l'un dans l'autre à mes tristes regards viennent de partout s'offrir, sont d'autant d'imposteurs que je ne peux plus souffrir. Allons, Phénice. Ô ciel, que vous êtes injuste! Ah, retournez vers votre Sénat auguste qui vient vous applaudir de votre cruauté. Eh bien, avec plaisir l'avez-vous écouté? Êtes-vous pleinement content de votre gloire? Avez-vous bien promis d'oublier ma mémoire? Mais ce n'est pas assez expier vos amours. Avez-vous bien promis de haïr toujours? Non, je n'ai rien promis. Moi, que je vous haïsse, que je puisse jamais oublier Bérénice. Jamais, je le confesse, vous ne fûtes aimé avec tant de tendresse, et jamais. Vous m'aimez, vous me le confessez, et cependant je pars et vous me l'ordonnez. Quoi? Dans mon désespoir, trouvez-vous tant de charme? Craignez-vous que mes yeux versent trop peu de larmes? Que me sert de ce cœur l'inutile retour? Pas cruel, par pitié, montrez-moi moins d'amour. Ne me rappelez point une trop chère idée. Et laissez-moi du moins partir persuadée que déjà, de votre âme exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me quitte sans regret. Vous m'avez arraché ce que je viens d'écrire. Voilà de notre amour tout ce que je désire. Lisez. Ingrat, lisez et me laissez partir. Vous ne sortirez point, je n'y puis consentir. Quoi? Ce départ n'est donc qu'un cruel stratagème? Vous cherchez à mourir? Et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir? Qu'on cherche Antiochus, qu'on le fasse venir. Madame, j'ai vu devant moi, devant mes yeux, Rome entière assemblée. Le Sénat m'a parlé, mais mon âme accablée écoutait sans entendre, et ne leur a laissé pour prix de leur transport qu'un silence glacé. Rome de votre sort est encore incertaine. Moi-même, à tout moment, je me souviens à peine si je suis empereur ou si je suis romain. Je suis venu vers vous sans savoir mon dessein. Mon amour m'entraînait, et je venais peut-être pour me chercher moi-même et pour me reconnaître. Qu'ai-je trouvé? Je vois la mort peinte en vos yeux. Je vois, pour la chercher, que vous quittez ces lieux. C'en est trop. Ma douleur à cette triste vue, à son dernier excès, est enfin parvenue. Je ressens tous les maux que je puis ressentir. Mais je vois le chemin par où j'en puis sortir. Ne vous attendez point que là, de tant d'alarmes, par un heureux hymen, je tarisse vos larmes. En quelque extrémité que vous m'ayez réduit, ma gloire inexorable à toute heure me suit. Sans cesse, elle présente à mon âme étonnée l'empire
incompatible avec votre hyménée, me dit qu'après l'éclat et les pas que j'ai faits, je dois vous épouser encore moins que jamais. Oui, madame, et je dois moins encore vous dire que je suis prêt pour vous d'abandonner l'Empire, de vous suivre et d'aller, trop content de mes fers, soupirer avec vous au bout de l'univers. Vous-même rugiriez de ma lâche conduite, vous verriez à regret marcher à votre suite un indigne empereur, sans empire, sans cour, vil spectacle aux humains des faiblesses d'amour. Pour sortir des tourments dont mon âme est la proie, il est, vous le savez, une plus noble voie. Je me suis vu, madame, enseigner ce chemin, et par plus d'un héros, et par plus d'un Romain. Si vos pleurs plus longtemps viennent frapper ma vue, si toujours à mourir je vous vois résolu, s'il faut qu'à tout moment je tremble pour vos jours, si vous me jurez d'en respecter le cours, madame, à d'autres pleurs vous devez vous attendre. En état où je suis, je puis tout entreprendre, et je ne répands pas que ma main à vos yeux n'ensanglante à la fin nos funestes adieux. Hélas. Non, il n'est rien dont je ne sois capable. Vous voilà de mes jours maintenant responsable. Songez-y bien, madame. Et si je vous suis cher, venez, prince, venez. Je vous ai fait chercher. Soyez ici, témoin de toute ma faiblesse. Voyez si c'est aimé avec peu de tendresse. Jugez-nous. Je crois tout. Je vous connais tous deux. Connaissez vous-même un prince malheureux. Vous m'avez honoré, Seigneur, de votre estime. Et moi, je puis ici vous le jurer sans crime à vos plus chers amis, j'ai disputé ce rang. Vous croyez m'en devoir quelque reconnaissance, mais je pourrais vous croire en ce moment fatal qu'un ami si fidèle est votre rival. Mon rival? Il est temps que je vous éclaircisse. Oui, Seigneur, j'ai toujours adoré Bérénice. Pour ne la plus aimer, j'ai 100 fois combattu. Je n'ai pu l'oublier. Au moins, je me suis tu. J'ai fait de mon courage une preuve dernière. Je viens de rappeler ma raison tout entière. Jamais je ne me suis senti plus amoureux. Il faut d'autres efforts pour rompre tant de nœuds. Ce n'est qu'en expirant que je puis le détruire. J'y cours. Voilà de quoi j'ai voulu vous instruire. Oui, madame, vers vous, j'ai rappelé ces pas. Mes soins ont réussi. Je ne m'en repens pas. Puisse le ciel verser sur toutes vos années 1000 prospérités l'une à l'autre enchaînées. Ou s'il vous garde encore un reste de courroux, je conjure le Dieu d'épuiser tout le coup qui pourrait menacer une si belle vie sur ces jours malheureux que je vous sacrifie. Arrêtez. Arrêtez. Prince trop généreux, en quelle extrémité me jetez-vous tous deux? Soit que je vous regarde ou que je l'envisage, partout, du désespoir, je rencontre l'image. Je ne vois que des pleurs et je n'entends parler que de troubles, d'horreur, de sang prêt à couler. Mon cœur vous est connu, Seigneur. Et je puis dire qu'on ne l'a jamais vu soupirer pour l'Empire. J'aimais, Seigneur. J'aimais. Je voulais être aimée. Ce soir, je l'avouerai, je me suis alarmée. J'ai cru que votre amour allait finir son cours. Je connais mon erreur et vous m'aimez toujours. Votre cœur s'est troublé. J'ai vu couler vos larmes. Bérénice, Seigneur, ne vaut pas tant d'alarmes. Je crois depuis 5 ans jusqu'à ce dernier jour vous avoir assuré d'un véritable amour. Ce n'est pas tout. Je veux, en ce moment funeste, par un dernier effort, couronner tout le reste. Je vivrai. Je suivrai vos ordres absolus. Adieu. Seigneur, régnez.
je ne vous verrai plus. Prince, après cet adieu, vous jugez bien vous-même que je ne consens pas de quitter ce que j'aime pour aller loin de Rome, écouter d'autres vœux. Vivez et faites-vous un effort généreux. Sur Titus et sur moi, réglez votre conduite. Je l'aime, je le fuis. Titus m'aime, il me quitte. Portez loin de mes yeux vos soupirs et vos fers. Adieu. Servons tous trois d'exemple à l'univers de l'amour la plus tendre et la plus malheureuse dont il puisse garder l'histoire douloureuse. Tout est prêt. On m'attend. Ne suivez point mes pas. Pour la dernière fois, adieu, Seigneur. Hélas. The thing is to say, we've enjoyed playing to you, but I wanted to thank the people behind who've done it. In the front row is Jill and Mary, who are the authors of the surtitles, who carried us all the way through this wonderful play this evening. Thank you, Jill. Thank you, Mary. And I have to mention Lawrence there, who kept it synchronized perfection. Again, if the synchronization breaks down, all our work is gone for nothing. They did it brilliantly. A clap for them. John Dryden has just been superb on the Chopin. The Chopin does match, doesn't it? And his red is feel, and he's kept the mood going. So, John, thank you so, so much.